Haksangmani khorang YouTube channel ni video nai tongnai joto views rokno hambai yeforo norok sekango Fashion of the Tripuri ni part 1 ni paithak phaising khanai manka Sachindralal Singhoni Langoljar Bumitar Raida Chaya Chini Dofani Thani Phrangui Kheto Panthor Segui Nabaimani Kogrok Khapangni Takuktei Bukhuksong A kerongni buthai chini dofani sakao busukse dukho birman tubui phaikya a kokno sawui mathagui mannai sekre a molo chini dofarokni kheto panthor hatai hapung gobang mano tongo hake je mansak mai khul tei muikuthung kayei chabai manya tongmani yangkhe salbrum brum illegal migrant rokbai hasteni bebak thaino kheto sekjegui tongmani thaglia hage Tripuri dofani lukurok walai mungno hamjagiaba tei tong kesang tongna bagui kami yakarise hasugo thangui paisiwo tei sakni kheto kifilui mannakhe hapangni police eba sengkrak rokbaise romui tlangjakna nangsiwo kerongni nogo bus thumuibo baithang kablai ungui manliya tahokte bukhuksong omono ungkha Tripuri dofani manthai omono karui chini laibumawo dukhuni kok teitamo tongsi hage salbrum brum phayei tongnai banglani wanjirok kami snamna bagui hapangni phaising tui chuba churiui kamiyung kotor kotor khlaikha oro lama kaham snamkha pherangni sep rekha tui kaham rekha röngnok phiyogui rekha yang ohani besarokhe bini jora kami rogo lama kaham mahimya pherangni sep mania tui kaham manungya srungna bagui röngnok kaham gurui tongnani nok gurui mai khopja jawi thangui tongnani manliya paithagokhe bolongo thangui ha bolong gurui ok sukungnani nangkha hake thasimi chasawi busuk phan tongsinai borokni sago kebel nislai teibo kebel ungui tha khurma ha korono klai thainyani nangkha omono Tripuri dofani laibumani ko haifano belai wana ma singsa khe omohai jini dofani bororok dabukbo wanji bai malai khe baksa baksa tongo borok chukna hawama tongmahai tongthok jakma se paiya boroma tong sawi manya khajene Tripuri takuktei bukhuksong asuk bai paiya o dofani dukhuni laibumani ko tebo kisami sakheto panthor sekbai manya rokno paisugui seknani bagui 1980 edini June talo choba se sengui resibo a choba Tripuri dofa bai wanjini bisingo belai digi sigi nanglaikha jini borokne asuk kamiyung kotor kotor Hindu wanji rokbai segui najaka sogui khapla jari rejakbaikha hage gobangma mal mata musuk bunwa telangbaikha baksa baksani mainok kotor kotor wanji rokbai bebak telangui sabaijaka tei belai khairokma singsa burichu burarok kharui manliya bai tanai butharjakbaikha amno karui baksa baksa kului gonang rok kharma jorao kirimani bai sawi manliya kobong rokno se busa hanui tlangui thangsiwo hakeno khasiya jerai gobangma tanui butharjakha silaini buslui kolsabai beremkhe basariui butharjak mani ungkha Tripuri dofani laibuma hakeno kebo busa gmakha takhuk gmakha mapha gmakha khajene Tripuri takuktei bukhuksong dinini bagui asuk nongnai Fashion of the Tripuri part 3 ni bagui tiar thongdi tei norokni comment tei support nangho abni bagui video ni tola subscribe khlairana tapokdi hambai jotnono Tripuri dofa buskango himthon